Коронавирус пандемийӗ пирӗн пурнӑҫа чылай улшӑну илсе килчӗ. Регионти лару-тӑрӑва та, экономикӑна та самай витӗм кӳчӗ ҫак амак. Услам тытӑмӗнче тӗл пулакан йывӑрлӑхсене Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленность палатинче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра ыттисен хушшинче палӑрас тесен республикӑн хӑйӗн аталану ҫулне тупмалла. Экономика тӑтӑшлӑхне тытса тӑрас енӗпе промышленноҫ предприятисен ертӳҫисен сӗнӗвӗсене социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине кӗртнӗ. Халӑхсен хушшинчи регионсен аталанӑвӗн центрӗн тӗп директорӗ Игорь Меламед пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе вӗсенчен 40 ытла сӗнӳ илнӗ. Кунта чикӗ леш енчен кӳрекен таварсене хамӑрӑннипе ылмаштарасси те, импорт калӑпӑшне ӳстересси те кӗрет. Ку енӗпе промышленноҫ аталанӑвӗн фондне йӗркелеме палӑртнӑ. Шӑпах вӑл республикӑра калӑплакан тавара ытти ҫӗре сутас енӗпе ӗҫлӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ экономика ӳсӗмне вӑйлатса халӑх пурнӑҫӗн шайне ӳстересси пулӗ. Пӗтӗмпе вара регионӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине 93 проект кӗнӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсене пурнӑҫа кӗртме 2020-25 ҫулсенче 46 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ.